Donc pour la mise en fonction, on appuie simplement ici. Et par défaut, c'est un mode intermittent. Donc là, ça va s'arrêter quand le plateau supérieur va être rempli. Et la pompe se redéclenche quand l'animal s'approche ou quand on approche la main. Comme ça. Alors on a un deuxième mode qui est un mode continu. Voilà, donc là on fonctionne en continu. Donc évidemment comme tout ceci est entièrement sans aucune installation, il n'y a aucun branchement, c'est juste une pompe qui est montée sur batterie. Je ne sais pas si elle va se réamorcer là parce que du coup je l'ai mis hors d'eau. Peut-être pas tout de suite, il va peut-être falloir voilà, la réinitialiser. Donc c'est pas mal, c'est évidemment très grand, hein, donc je sais pas si pour un voyage, un chat, moi j'ai 2 chiens, donc le volume d'eau est quand même consommé. En revanche, voilà, il faut quand même être vigilant sur le fait que si la batterie s'arrête pour une raison ou une autre, eh ben, il n'y a plus de distribution d'eau, donc il y a ce qu'il y a dans le plateau, hein, mais ça peut être un peu court. Et puis il faut aussi se dire que tout simplement le mécanisme de la pompe peut à un moment donné s'enrayer, et donc du coup ça coule plus non plus. Voilà, donc ça m'est pas arrivé, mais donc je laisserai pas un animal tout seul avec un mécanisme électrique. Comme ça, et je prévoirais à minima des gamelles statiques à côté au cas où, en cas d'absence prolongée. En tout cas, ce modèle est vraiment bien parce que ben voilà, c'est super simple. Il n'y a pas de, on l'installe où on veut. C'est vraiment super simple à mettre en place parce qu'il y a juste cet instrument à rentrer dans son emplacement et à allumer, à charger de temps en temps. Ici, il y a un filtre à l'intérieur. Et puis voilà. Alors le seul truc, je vais l'éteindre parce que je ne vais pas faire une inondation. Le seul truc, c'est il n'y a pas de détrompeur. Alors il faut être un peu... mais on peut le mettre de ce côté-là. Et dans ces cas-là, ben, le jet est tellement puissant que je ne vais pas le faire, hein, mais ça coule en dehors. Voilà, donc c'est pas récupéré dans le fond du plateau. Ça montre ici aussi la charge ici qui est évidemment étanche, mais vous ne pas supposé être en haut. On a quelque chose qui la protège. The water tastes better when my feet are in, isn't it? Yes. If I can have at least 1 foot in the water dish, it tastes so much better. 2 feet is way better. Let me get both feet in there and see how. Oh yeah, that's where it's at right there. If I can make double the mass and get water everywhere, then that is the best. You good? La verdad que está muy bien. Me acerco y sale el agua durante 20 segundos. El tamaño está muy correcto.
tengo 3 gatos, espero que se acaben los problemas de que uno de ellos tira los... ¿Me acerco otra vez? Espero que uno de ellos deje de tirar el agua ya, porque yo pongo cuencos y los tira al suelo. Así que a ver qué pasa. He's been loving his water fountain. He drank it all in about 5 days. There's 2 gallons in that one. There's one outside in the patio too. Yeah, he got a little bed today. Be able to hang out in our bedroom. Yes, Mr. Spoiled, talking about you. And then here's his outside water fountain. He loves it. Don't you, Mr. Spoiled? Mira qué chulo, Gallín. De acuerdo. Se para y recircula cada 15 segundos. Mi padre Eso sí, está sin el cable. Si está con el cable lo puedes poner todo el rato. Una noche, la fiebre le subió mucho. Escuché algo en la calle, como un canto. Y puede ser el nivel del agua. Pensé que eran los ángeles.